So that the anointing can flow well. They want to see my golden shoe. See, this shoe, I purposely bought it so that I won't be carrying mirror around. All the ladies wey dey here, please, in case you want to do makeup, you don't need to carry mirror. Just come. I will raise my leg up. How many of you know what they call initial gragra? Ẹ mọ̀ nǹkan tó ń pè bẹ́ẹ̀, initial gragra. Exercise tó ń pè ní gragra tó wà important. Do you know that? Please stand to your feet. I don't like all this smell smell in the presence of God. When the praises was going on, some people were not dancing. It was only Mama and some few men of God that were dancing. And I joined them. When you are in the presence of God, don't look at anybody, don't look at your friend, don't look at your dress. You dance, you praise God. Any style, you do it. Eh? Don't look at anybody. Now face your neighbor. Say neighbor. Say neighbor. Say neighbor. Bo, bo, bo. Say neighbor. Oh. Say no dull moments. No sleeping time. Oh. You see this man wey dey talk, you must listen. Oh. Now everybody do like this. Now you will go to three people, not the person beside you. You will go to three people. You will say, neighbor, neighbor, look me well well o. As you dey see me so, next time when you see me dey waka like this, no be pride o, na level change. Say neighbor, say as you see me dey waka like this, next time, no be pride o, na level change. Tell your neighbor say na level change. Say na level change. As from today, my level don change. Oh yeah, everybody raise your shoulder and sit down. Raise your shoulder like this and sit down. Make sure till you go leave this place today, na so you go sit down. And when you close, as you dey go house, don't look anybody, na there you go dey. When you reach your compound, the house is, ah, wetin dey do you? Say, my, forget, na level change. No be small matter. Oh yeah, do like this. Say, I reject poverty. You see the drama. You see wetin dey go for the drama. Say, I reject poverty. Some people are not doing it. If you know wetin poverty don do me, you no go use only hand o, you go use your leg join am. Say, I reject poverty. Say, in Jesus' name, I reject am. Professor, there is difference between poverty and hardship. Poverty, you go see garri and groundnut. But hardship, even water, e no dey. You know say na hardship dey make person pray anyhow. You never can see men of, who are the rich man pray any, rich men no dey pray anyhow. Na only poor people. Because when poverty don show you, my brother, they go raise prayer point here. Even before the pastor land, you don dey pray am. You no send anybody. Even when you no know the prayer point, you go come by force. Because you know wetin poverty dey do you. My brother, if you see the way wey I dey pray, poverty change my prayer. Only me dey kneel down dey beg, take God, beg God. God, God, I take God beg you. Just give me 1 million out of my future money. No be small thing. And I dey always tell people say na poverty dey make person take my mind, take job beans. What the difference? My mind, beans, no be the two. And na poverty dey make person use garri, drink garri. You go pour some dry garri inside plate, come pour some inside water, come dey carry the one wey dey inside plate, like say na groundnut. No be small. Say, I reject poverty. And that is, you know, I dey tell people, I say poverty fit change person tongue. Any food wey come, even if e bitter, e go sweet for your mouth. It's a sign of poverty. Take note, it's a sign of poverty. Anything fit sweet for your mouth. And na poverty, you know, person wey be say for 2 years, you no dey talk to your neighbor, you no dey greet am. When poverty hold am, in fact, na hardship, 2 weeks, you no see food chop. That person wey you no dey greet, God wan come punish you. You come give am money, you come dey cook turkey, soup, come dey smell enter your room. And you no dey greet am 2 years. Na the only hope wey you get be that. Only you go dey waka up and down. As you dey waka, you dey greet am. Person, 2 years, you never greet am o, because of food. You come dey waka. Well done o. That one no go answer, you go waka pass again. Well done o. The third time, maybe you come greet am, the thing come pain you. You go come talk, "Well done o." Maybe that one no answer. You go say, "Ah, sister, I dey greet you now." Maybe that one come provoke, say, "Hey, wetin? You dey greet me for? Why you dey greet me?" You go come dey answer, "Ah ah, we dey quarrel before?" Because of, say, "I reject poverty in Jesus' name." No be small matter. Daddy, sir, you know, there's the difference between crayfish and cockroach na the feather. Ah, how many of una don chop cockroach here before? You never chop am? I don chop am. You know say crayfish and cockroach, that crayfish wey dey big, wey red. If you comot the feather of cockroach, put am near each other, you go know say they resemble. The day I chop cockroach, that was the day I knew that bitter kola is sweet. When we cook correct soup in the afternoon, we come comot, we open the pot down, and soakaway dey near the window. As the heat don do them, all the cockroach come dey fly comot. We come come back for night. In the night when we come back, no light. Na candle I on. I no look inside the pot. I just open am, pour water, light the stove, cover am. I come boil am well well. The thing done. My brothers and sisters, when I cook am finish, I serve the plate. I make eba, put am down. I go baff, come relax my mind. As I sit down, when I put the thing, you know say there's a way you carry garri, press. You go press the soup. Some people, when they press finish, they go still pack. When I press am, I come pack am. By the time I try put for mouth, when I bite am, I hear kpe. My brother, there's no amount of cooking you go cook cockroach, you no go done. Say, "I reject poverty. I reject poverty in Jesus' name. I reject hardship." Daddy, sir, there's difference between car and motor. When you start car, even you wey get am, you go dey doubt am say, "You don start?" Because once you start am, yeah, you go come dey cruise in it. If you dey enter gallop, e go dey sweet you. Abi na lie? E go dey sweet you, abi? But if na motor, motor, even to open the car, to open the door, na wahala. Once you reach there, you go need to, you go come pull am, pa. Once you pull am, if you enter inside, to close am, na wahala. Is either you hang the door or you bang it. And before you bang am, you go need to hold the one wey dey this side. Because if you do am, gba, that one go open. Oh, they don experience am. Una don experience am, abi? And you know say motor, if person wan start am, e dey get starting point. First, when you put the key, you go first cough. Cable, abi, you go don cut the wire. Ah, you don experience am. Ah, e show, e show, e show. E show. Correct, correct. You don experience am. So if you start am, go first just you put am again. You wan come force am make e work. You wan come force am again, the thing go come dey laugh you. As you dey say, when you don force am to my God come help you, come start am, yeah, ba, ba, ba. You go hear sound for back, ba. All your neighbor, they come come out for window. Come dey look you like this. Hey, na wow. Na by force to get car? You don express. As you don do am finish, as you dey move the car wey dey enter road, na that time your neighbor go dey say, "Ah! Ọpẹ́ o, ó ti kúrò at last." My brother, when you carry that car enter road, sir, they always dey complain. Once they enter gallop, you hear gbaga. Instead make dem dey complain about their car, they go dey complain about the road, come dey blame the government. My brother, no be the government do am. Na you dey do your car, or na your car dey do you. At the end of the day, when you enter gallop, àwọn tẹ̀lé tó ọ̀nà yìí ṣe, eh? Gbogbo ẹ̀ kàn rí gbaga, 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 gbaga. Daddy, sir, na that type of car, if person see am for road, you go dey use am dey curse himself indirectly, you no go know. As you dey stand, you go say, "Ah! Father, may I not buy this motor in Jesus' name." Indirectly, you go dey curse himself. My brothers and sisters, say, "I reject poverty." Say, "I reject poverty." This bros don experience am. You are an experiencer. My brother, no be small matter.